Desde San José Iturbide, Guanajuato, hasta Baja California, llegaron Gerardo Soto y Male, orgullosos miembros de Vulcan Rider a nivel mundial. Viajando sobre un imponente Vulcan vaquero 1700 centímetros cúbicos. Tilcre y Yera se unen al viaje a bordo de su poderosa Harley Davidson Dyna, 1450 centímetros cúbicos. Francisco Soto y Adri llegan desde Querétaro, a bordo de su Ducati Scrambler, representando con orgullo al motoclub Sotos. Espero que su ruta haya estado genial y hayan disfrutado la Ruta 1, que es desde Los Cabos hasta Tijuana. Así que amigos, bienvenidos a Baja California. Esto fue de Raite a Rodar. Saludos y al millón.